vamos a hacer un video, va a ser Gato, los dos miembros, y esos son nuevos, bueno, no son tipo nuevos, ya saben un poco más o menos de Diego, y Ángel por allá. A ver, vamos a darle platos de gato, esto puede ser, primero va a ser aquí abajo, y luego acá, y luego va a ser en ese inmediato, y vamos a empezar el video. Ahora sí hemos seguido, vamos a poner pausa. Espero que les guste. Se accionaron dos. A ver si pueden hacer.